Na, king aligan tamu ing Ginung Jesus, ing mayap a pastol. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e mapapagal. Likuan mi ya ing balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu, abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastol mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingan, lugud mu kekami pepamulan. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastol a pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastol mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingan, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastol mi, ika ing tataid kekami. Manatili tamu pung makatalakad. Kapatad, mitipun ta ngeni ban gampanan ing nobena ta king pakamalan tang aligan ing Ginung Jesus a mayap a pastol. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing keyang grasya a papasyag na king kayaduanan na niting nobena. Abe-abe salpantayanan tamu, iya ing mayap tang pastol, a lilingap kekatamu, at midadala king malabung a pastulan, at lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinau na ing bie na para kekatang kawanan. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, idalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni, tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka. Keka ing tune kalingapan atyu na, e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastol mi, keka payampun kami. Kristo Jesus, migligtas king meto ketawan. Ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e na genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastol mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu, king kasalpantayanan mi papasyag mi ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastol mi, keka payampun kami. Siklaud ta pu. Panalangin king kanam a aldo. O Dios a mayupaya, ika ing sikanan ding sabla. Ipanalangin mi la keka ding tupang mewala, ding anak mung kaluguran at ngeni mababating ila ngeni ding kekeng gaganakan. Balu mi ala kang buring mababating kekami. Pabustan mung abayanan da ka king pamanintun mu karela. Wa king Ginu, mas migit ing tula mu. Potang ikaming abe-abe kami king metung mung kawan, inya agkatan mu kami, lakwan la ding dakal a masalese na kabilian. Kanita, detang malilili pa, akit de pa at tuntunan ing ustung dalan. Kanita, ing balang metung, taid-taid yang munta king sidya mung masayang pagkarian, iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing dakal a tau, Aku ing tinape ning bie. Ninuman ing lalapit kanaku, e ya dumanup kapilan man. Ninuman ing maniwala kanaku kapilan man, e ya kumau. Dapot antimo ing asabi ku na kekayu, akakit yu na ku at makanyan man e ko bisang maniwala. Ding sablang babie ning Ibpa kanaku lumapit la kanaku, at ninuman ing lalapit kanaku, e ke itabi kapilan man. Pablasang tinipa ku ibat banua, o para daptan ku ing kaburian ku, nune para daptan ing kaburian nitang mitubud kanaku. Ngeni ing kaburian na ning mitubud kanaku, yapin ing e ke ibating ing ninuman karing sablang binie na kanaku, at king aku patalakaran ku la ngan mabie king tauling aldo. Wa, iti ing kaburian nang Ibpa ku, king ninuman manakit king Anak at sasalpantaya kaya, mikabie yang alang angga, at king aku pasublian kong mie king tauling aldo. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ngeni pu, lukluk tamu at migunam king mapilan a penandit. Siklaud ta pu. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ning pusu mi at kaisipan, sasamban ampon pasalamatan da ka, uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi, uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan, at alang sangkan nung bakit ikami ing kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan. Uli ning kalamidad, mebalisa ing kekang kawan. Mikawa-kawani kami at mibili king maragul a kapikakunuan. Mesukad ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan. Anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit at mikawa-kawani. Dapot ngeni, ikit mi iti e anting kaparusan, nune kaniti mi pa lalung penamdaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kikilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya. Pepamisan mu na ke man king ligtas a lugal, ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman, mepawi at milako ing kekaming pamag-alinlangan. Uling mitala king banal a kasulatan, ing metung a mawala keka yang panintunan, uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at bibiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu, at ngeni tutuburan, ban ipasyag mi naman karing aliwa ming kapatad, a metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, ipakiwari at itubud mu ke ngan sana, ban ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap ming pastul, ing menipun karing mikawa-kawani mung balayan. Anyawaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana ring kekaming kayadwanan a ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na, ipanigapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage, anung nu e king kekang pamanaid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul a kekeng aligan, keka pagkatiwala ming e gana-gana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ba kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan karin ing kekeng kapasnawan, king kekang lingap tune kaming kumayap, king kekang lugud miyubug kami king kekang kayarian, anung nu ka mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Trisayo king mayap a pastul. Nga tamung makibat, O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Jesus, ika ing tinubud ning Ibpa. Pastul a liningap at mekisan metung king bie mi. Ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami ipabal ing kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral. Pastul kang minye panaun king pamanurung alang likat. Ban pamibie-bie mipnung lugud daptan ming sukat ing kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a mekisan metung, ikang mituburan ban magmisyun. Pastul kang talapanipun karing mikakawa-kawani, melilit mababating keka lang penintun ing kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan. King ligtas a kabilian, kekami mu yang daralan, makapasno pipagpainawan, keka mu pang babantayan ing kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul a migmalasakit, karing kekang kawan menasakit. Kaligtasan keka yang linapit, karing maliligalig mayayalipit. Ing kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid, karing taung mitatakid. Pamarugmu't tukud, kekami yang ibukud. Karing mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad. Ing kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya. Kekami yang tiru't inanad, pamanaus king mayupaya. Ba naman kekaming ibulus, grasya karing talasalpantaya. Ing kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukyan at suging pialimbawanan king bie, king turu na't dapat pepakilala, king pamamie mikakabie, ing kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Panalangin kambe nang Mariang Indung Talapandubi. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan. Salpantaya king kambe nang Mariang Indu ming liningap keka a pakiranas, mimuna man ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu, uli ning e na anulan ing lugud na king meto yatu, inya sa't penibala ne kekaming anak na ing ampunan ning Indu ning Mikabus. King keyang pakamal a Indu, minayad kami karing alimbawa nang mebiasa kami, karing panalangin na grasya, kakamtan mi painturu king keyang kayarian. Mitmu king kapanaligan pasaup kami karing panalangin na, Indu ming liningap at Indu ming pakamalan. Ninu mo ita ing paimbirisan ning anak na, Indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mo ita ing sumese karing anak a luluyung anak at alang kapupuntalan? Ninu mo ita manaru karing anak a tinabug, milako gana, mikasala nune ikang Indung Birhen? Kekaming talasaup at talapatnube, O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap. Ipanalangin mu kami ban tune kang milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag kaming arapan ing kapagsubukan at daranasan mi ban mibabata karing panalangin ming balamu a mipapakibatan. Katatalyuan, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pakasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Bapung Maria, mitmu king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Maria, Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag ming lubus kapasalamatan keka. Pigkalub mi ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud a peparanas na, at ikit mi ing metung yang pastul a minintabe king kekeng bie. Atalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat a alang tuknang maningat, manayid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaban ning pamagnobena mi, makasaup la sana king pamibayu king pamitalaga mi karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kafiesta ning kekang Anak a mayap a pastul. Lubus keng misasanmetung at mikakalugud anting metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung, ban kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipun na angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na mangga man king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Biklat me ing panibayung tipan, pastul da ka at ikaming kekang kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu bayung pastulan. Parati mi na ngening papasyag, lugud at kapanayan yeng sunlag, king kasalpantayanan mibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Ginung Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, iyabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring pastulan nang San Agustin, ing Barrio Balas, pastulan ning Santo Niño, king Barrio Maliwalu, Sweet Avenue and Food Services, Doctor Pedro and Dorotea Mercado, Roland and Neth Gonzalez, Mayor Diman, Councilor June, Captain John Edward, Datu Georgina Galura, kambe da ring karelang familia, antimo rin ding makatuki. Mr. and Mrs. Amalia Del Rosario, Mr. Abel De Leon, Mr. and Mrs. Ernie Rivera, Mr. and Mrs. Marte Evaristo, Mr. and Mrs. Catherine Bueno, Mr. and Mrs. Efren Yumul, Mr. and Mrs. Oswald Guevara, Mr. and Mrs. Eric Gopez, Mrs. Paulina David, Mr. and Mrs. Darwin Santos, Mrs. Juanita Santos, Mr. and Mrs. Leah Mendoza, Mr. and Mrs. Daniel Custorio, Miss Lenny Dizon, Mr. and Mrs. Zenaida Flores, Mrs. Juanita Basco, Mr. and Mrs. Gloria Rivera, Mr. and Mrs. Menchi Kaling, Mr. and Mrs. Yvonne Pangilinan, Mrs. Teresita Gutierrez, Mr. and Mrs. Elizabeth Javier, Mr. and Mrs. Nelson Rivera, Mr. and Mrs. Violi Pasion, Mr. and Mrs. Jeremy Kate Canlas, Mr. and Mrs. Lawrence Guevara, Mr. and Mrs. Marian Laksamana, Mr. and Mrs. Bong and Heidi Canlas, Mr. and Mrs. Bert and Beth Samia. Mr. and Mrs. Casey Nabong, Mr. and Mrs. Nancy Salta, Mr. and Mrs. Remigio Canlas, Mr. and Mrs. Lani Guevara, Mr. Allen and Anton Guevara, Mr. and Mrs. Agnes Tan, Mr. and Mrs. Fred Matos, Mr. and Mrs. Anna Marie Buan, Mr. and Mrs. Nardo and Luz Torres. Barangay Captain Amalia Pasion, Marvin and Cheryl Pasion, Mark Anthony Mercado, Rowena Singyan, Rene Mercado, Ryan Canlas, Rowena Manabat, Robin Samia, Nabor Tulabut, Tripona Bognot, Erlinda Evaristo, Boy and Annette Laquindanum, Emer and Claire Laksamana, Peter Tulabut, Edgar Di Mabuyu, Norberto Pasion, Carlota Candelasa, Marlon and Winnie Gomez, Alexis Candelasa, Teresita Mercado, Antonio Mata, Orlando Guevara, Remedios Cunanan, O&J Store, May Payumo, Erwin Pagku, Marites Gadi, Roel Sison, Marian Briones, Ruth Ann Briones, Nancy Cubacub, Danilo Garcia, Juana Manasan, Anastasio Pagku, Zenaida Pagku, Domingo Gopez Jr., Amado Tayao, Rene and Joy Mercado, Anna Marine Tayao, Annalyn Mata, Beatriz Cabañez, Andy Laquindanum, Rain Laksamana, Alma Yongco, Gloria Paner, Bong Dizon, Maria Lucia Payumo, Alvin David, Lita Gonzalez, Jose Perez, Roger Gomez, Jimmy Gomez, Esther Payumo, Edlin Payumo, Rosita Bacani, Noel David, Angeles Banag, Angelito Banag, Federico Mercado, Maria Banag, Boy Valencia, Len Samia, Adelina Samia, Carmencita Lumaking, Geraldo Payumo, Roel Padu, Ferdy Payumo, Claro Roque, Arnel Baluyut, Nemia Canlas, Arnel Padu, Efren Espiritu, Fe Macaspac, Rosalina Valencia, Medi Malyari Anthony, Timmy Mariano, Alvin and Liza Laksamana, Renato Mañalac, Wilbert and Chris Canong, Remigio Carion, Angelito and Abigail Carion, Relly and Leslie Carion, Bonifacio Laksamana, Rolando Duya, Diosdado Banag, Corazon Paruli, Simplicio Valencia, Remy Valencia, Orea Gamboa, Leticia Padu, Marisa Paruli, Francisco Piñon, Pedro Esmeria, Doris Esmeria, Jeffrey David, Marcia Canlas, Alvin Clave, Irene Mercader, Joselito Jimenez, Fred Espiritu, Marilu Andal, Robert David, Bianca Nicole Perez, Romnick Perez, Roman Perez, Helen Gomez, Turing Gomez, Lilia David, para king birthday nang Wilfredo Cabusao, Mira Atasha Gopez, Gabriel Beatrix Mercado, Athena Beatriz Dionisio, para king fourth birthday, Gloria Cortez. Para king malagwang kapaldanan nang Fe Larcena Clarissa Galura. Para karing kaladwa da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Fer David, para king death anniversary nang Teresito Ungkad, Janice Yalung, Gonzalo Amameda Jr., Pablo, Francis, Valentin, Gudelia, May, Ignacio, Francisco, Marlene, Bienvenido, Amado, Mercedes, Rodolfo, Domingo Sr., Anita, Agosto, Emerencia, Domingo Sr., Julieta, Feliciano, Reynaldo, Rolando, Danilo, David, Ignacia, Daniel, Marlene, Merly, Ace Leonard, Buenaventura, Nieves, Leonarda, Jose, Rita, Lucia, Ramon, Policarpio, Carolina, Antonio, Rogelio, Amor, Adrian, Edna, Nora, Moises, Albina, Leonardo, Josefina, Mario, Milagros, Juan. At ding sablang kaladwa king purgatorio. Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabalwa ne ing Birhen Maria. Minagli ya la. Tumula ka, Reyna ning banua. Aleluya. Pauli na ning meging karapat-dapat kang mibait keya. Aleluya. Sinubli yang mebie anti ing gingkas na. Aleluya. Panalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka at tumula, O Birhen Maria. Aleluya. Uling tutung sinubli yang mebie ing Ginu. Aleluya. Panalangin. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king pamamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Kaniting kanam a aldo ning nobena, anting kapagsadyan king kafiesta nang Jesus ing Mayap a Pastul, ing manimuna king banal a misa, iya pin i Reberendo Padre Red Haldo, Director ning Munting Tahanan nang Nazareth, Mawake, Mabalacat, Pampanga. Anting metung a kawan, makiabe tamu king dalit a pamuklat. ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning sinubli mebie Ginu at ing lugud na ning Dios at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. Kaniting kanam nang aldo ning kekatamung pamagsadya para king daratang nang kafiestan ning kekatamung patulunan, ing Ginu ing mayap a pastul. Damdaman taya ngeni king kekatamung ebanghelyu nung makananung ing Ginu tamung Jesucristo lalarawan na ing kayang sarili anting tinape na ning bie. Ing tinape a magpakabsi king danupan a kaladua, at ing tinape a nung nukarin midadaun ing kayang sarili, ban kanita alang mitabi ninuman, alang mabating, alang mawala karing pigkatiwala na ning Ibpa kaya. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamu at sisian ding kekatamung kaynan at pamikasala, at king mipnung kababan lub anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, e ka sana darayu king pamilya mu at manatili kang mipnung lugud kaya. Ban ding sablang pigkaluban mu king grasya na ning kasalpantayanan, mirakayanan lang alang kapupusan king ligaya na ning pangasubling mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasa ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanita mu ring aldo ita, migmula ing mabagsik a pamaglupig king kapulungan karin Jerusalem, at ding sabla, subali mu karing apostol, tiniplad la karing distritu nang makapangulo ning Judea, ila ning Samaria. Ding mapilan a taung deboto, kitkut de i Esteban, tengisan deng e mu nanu. I Saulo kanita, pigmalasakitan na ing lubus nang pangasira ning kapulungan. Minta ya bale-bale mandakap karing babai at lalaki at pepasukul na la. Detang mekatakas, lipat-lipat lang lugal, manaral king mayap a balita. Ing metung kareti yapin i Felipe. Minta ya king metung a balun ning Samaria at penaral ne i Kristo karing tau karin. Ding tau misasanmetung lang tinanggap matula king penaral nang Felipe, pauli na ning abalitan dang mala a keyang depatan o uli ning ikit da ila mismu. Ating mangarok a espiritu, metung mung alimbawa, a linual kukulisak karing dakal a inalipnan da, at dakal lang bina ding lumpu at pile a kinayap. Pauli na niyan, mika maragul a pamagsaya king balen a ita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Kulisak kang mipnung tula king Dios, o meto yatu. Pasidalit ka king ikaligaya ning keyang lagyu. Paligayan me king kekang kapurian, at nga mu king Dios, sarila degulan ding kekang dapat. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. King arapan mu, duku ya ing meto yatu. Pasidalit ya keka, manigtigan ya king kekang lagyu. Meko keni at lawan yu la ding makapagmulala nang dapat ning Dios, ding dapat nang sari degulan, busal da ring tau. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Gewa nang mamala ing dayat malat, mekalipat la king danuman, e la mebasa bitis. Mitutula tamu kaya uli nita, ya ing magari kapilan man, mipnung kayupayan. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ding sablang salpantaya king Anak, mikabie lang alang angga, at pasublian ku lang mie king tauling aldo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Juan. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana karing dakal a tau, "Aku ing tinape ning bie. Ninuman ing lalapit kanaku e ya dumanup kapilan man. Ninuman ing maniwala kanaku kapilan man e ya kumau. Dapot antimo ing asabi ku na kekayu, akakit yu na ku at makanyan man, e ko bisang maniwala. Ding sablang babie ning Ibpa kanaku lumapit la kanaku. At ing ninuman ing lalapit kanaku e ke itabi kapilan man. Pablasang tinipa ku ibat banua, o paradaptan ku ing kaburian ku, nune paradaptan ing kaburian na nitang mitubud kanaku. Ngeni ing kaburian na nitang mitubud kanaku yapin ing e ke ibating ing ninuman karing sablang binie na kanaku. At king aku patalakaran ku la ngan mabie king tauling aldo. Wa, iti ya ing kaburian na ning Ibpa ku, king ninumang manakit king Anak at salpantaya keya, mikabie yang alang angga. At king aku pasublian kong mie king tauling aldo." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. To. Pasibayu pu, mayap a sisilim kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Balu nung atatandanan yu ku pa, yaku pu itang metung a migmisa last year, Holy Week. E ku balu nung Holy Wednesday, atatandanan yu ku pa pu? Well, anyway. Para king kekatamung pamigunam, pitnan taya pu king aduang dake. Bang kanita mas antindian taya kung nanu ya ing kontekstu ning kekatamung ebanghelyu, at nung nanu ya ing pekapusu na, ing pekadiwa na, ning buri nang sabian ning Ginu. So we will try to understand the very context of today's gospel in order for us to decipher the very message of today's celebration in connection not only to our Easter celebration, but in connection to the upcoming feasts of our patron, ing Mayap a Pastul, the Good Shepherd. Kutang, what is the greatest longing of today's generation? Nanu kanu ing pekapanagimpan na, ing pekapanintunan na, ing pekapagnasan na ning kasalukuyang henerasyun? Atin ko pung balu? Sir Bennett, kaklase ke pu ini. Luxury? Pwede? Po? Magtagumpay, to become successful. Atin pa pu kekayu? What is the greatest longing of today's generation? Love? Sirit na po. Balu yu po nung nanu? It is to be accepted and not to be rejected. Ing tanggapan da ka ding taung pakiabayan mu, ing tanggapan da ka nung ninu ika, ing tanggapan da ka king mismung pangatau mu, sumangid da ring dinat ampong milyari king bie mu. It is not to be judged and not to be rejected by others. That is the greatest longing of today's generation. Anya pin potang atin tamung buring pakiabayan a organisasyun, tatakut ka uling pota e mu la akasundu. O pota pisabian da ka ding marites. O kaya tatakut kang maging tutu king sarili mu, king panamdaman mu, king panugali mu, king mismung seksualidad mu, o pati na king mismung dignidad mu. Uling tatakut ka pota panabi da ka ding taung pagkatiwalan mu. Anya the reason you are always trying to wear different masks. Bang kanita takpan me ing lupa mu, takpan mu ing panamdaman mu, at ban kanita takpan mu ing buung pangatau mu. That is the greatest longing of today's generation, to be accepted and not to be rejected. Pwede yu pung lawen ding kasiping yu. Sige pu. Tanggap yu la nung ninu ila? At tanggap yu la nung nanu ing panamdaman da? Tanggap yu mu naman ing pangatau da? Siguradu kayu? O nu mang penyira da kayu? O nu mang pemakarine da kayu? Will you still accept them? Will you still embrace them? And will you still love them? King kekatamung ebanghelyu ngeni, o reni retang aduang dake a papakilala ning Dios kekatamu. Mumuna ngana, yaku ing tinape na ning bie. Ing tinape na ning bie, tinape king panaun na ning Ginu, o yan ing peka-essential, peka-importante karing Hudyu. Uling yan ing makamate king danup da. At o yan mu ing bukud tanging common food kanita. Nung kekatamung Pilipinu, nasi, karing Hudyu, tinape. Anya pin, "I am the bread of life," ngana ning Ginu. Yaku ing pumawi king kau na ning panamdaman yu, king danup da ring atyan yu. Pero atin yang mas malalam a sasabian ning Ginu. Yaku ing tinape na ning bie a magpakabsi karing sablang pigagap, tagimpan at danup na ning mismung kaladua yu. Nanu wari ing danup a panamdaman tamu king kasalukuyan? Karing kayanakan, danup na ning lugud na ning metung a pengari. Danup na ning pamanantabe na ning metung a ima, lalu na potang atin kang pagdalanan. Karakal kayanakan ngeni, they are actually longing to their mother, to a motherly love, longing to a fatherly protection, longing for a parental guidance. Uling ding pengari, isipan da, magobra la, mag-abroad la, lumaut la, lakwan do ring anak da. Uling ing karelang mentalidad, kailangan aibie da nung nanu ing pamangailangan da ring anak. Buri dong dinan masanting a bie. Tutu naman ita. Magsakripisyu tamu para karela. Anya pin agyang nanung anyawaran da, "Ma, sali mu kung iPhone 17 Pro Max, fully paid, 1 terabyte. Ma, munta ku king makanyan, mangailangan kung pocket money. Ma, sali mu kung makanyan." At itamu, uling agyu tamu, magobra tamu, magpakabagal tamu para karela, we are all giving these things. Bang kanita takpan tamu itang pamangulila da kekatamu. But you know, what is the most important thing na panintunan na ning metung a anak? Yapin itang potang manasakit ya, potang atin yang pagdalanan, ating metung a ima ing kakaul kaya. Yapin itang potang bubuli de king eskwela, panasakitan de emotionally, ating metung a tatang a mamie proteksyun karela. Ating metung a pengari ing makasadyang kumaul karela, nanu man ing pagdalanan da. Is it not that is the very image of the Good Shepherd? Ing mayap a pastol a mayayakit king lupa na ning metung a pengari, a makasadyang kumaul, tapik, suporta king kagulutan da ring anak a mangulila king lugud ampong pakamal da. What else? Karing magobra. Nanu kareng breadwinners, particularly? Nanu ing panagimpan yu? Itang ating metung mung taung makaintindi keka king dakal a bayat a panamdaman mu. Metung a kaluguran a makasadyang makiramdam karing dakal a kwentu mu. Ating metung a malugud keka a makasadyang pumulis karing lua a tutulu pauli na ning pagal at bayat da ring responsibilidad a pagdalanan mu. We are longing for someone who can understand us. Someone who is there for us. Daranup tamu king presensya na ning metung a tau a makaintindi king pagdalanan tamu. O yan ing danup na ning kasalukuyang panaun. Danup na ning kasalukuyang tau. Danup king pibandian uling buri da maging secured ya ing future da. O ba't kailangan mung mag-obra? O ba't agyang 65 na ka, e ka pa bisang mag-retire? Kasi e ka pa secured. Kasi ala ka pang, potang me-ospital ka, ala ka pang bagutan. Potang mika problema king pamilya, e mu balu nung ninu ing kekang lapitan ampong piyutangan. That sense of security. Danup la rin. Danup no ning bie. At danup no ning mismung pangatau. At oyni ngeni ing Ginu tamung Jesucristo, ngana, "I am the bread of life." Yaku ing tinape na ning bie, a maglako king danup na ning panamdaman na ning pangatau mu. Ing Apung Ginu, atin ya mung metung a buring pabalu kekatamu. At nanu ita, it is to have faith. Agyang basan mu ngan ding dakal a ebanghelyu, atin mu ing metung a panagkat ing sasabian na ning Ginu, it is to have faith. And in today's gospel, particularly in the Gospel of John, sasabian na kekatamu ing Ginu, dininan neng definisyun nung nanu ya ing kabaldugan ning kasalpantayanan. What is the meaning of faith for Jesus in today's gospel? Ngana, Jesus defines faith as actively coming. Buri nang sabian, faith is surrender. Pamanibala king Dios. Pamipasa king Apung Ginu, that you surrender everything. Ipinaninibala sa Dios. Faith is about believing. Pagtitiwala. Pagtiwalan mu ing Apung Ginu, datang ya king bie ning tau, na agyu nang bayuan ing kwentu ning pangatau mu. And that is faith. Faith is surrendering. Faith is believing. Surrendering, panibala mu king Ginu. Bibie mu king Ginu. Papasa mu king Ginu. Ing sablang bage e mu kontroladu. At kabang papasa mu king Ginu, pagkatiwalan mu na ing Ginu atin yang pwedeng gawan keka. Na ing Ginu e na ka pabren. Na ing Ginu antabayanan na ka. Karakal penandit king bie mu, pila na ko pung banua, 60, 70, atin na pung 80 kene, 80 years old. 90. 90 years ago, kapilan na ka tauling pepabren ning Ginu? Karakal mu pagsubuk delanan, pero ing Ginu e ya meko king siping mu. Dati ing bale mu, tagpi-tagpi ya mu, busbus-busbus ya mu, pinaud ya mu, pero ngeni mansyun ya. Dati e mu balu nung nukarin mu kuanan ing pangmatrikula da ring anak mu. E mu balu nung apayari mu king pamag-aral da, pero ngeni, tituladu ampong lisensyadu na la. Dati maglakad ka mu, magbisikleta ka mu, ngeni maka-e-bike na ka. Dati magtinda ka king dalan, dati lalakad ka mu, alang tsinelas. Pero ngeni pila no ring sapatos mu? 10 nong pares? Pila no ring doll shoes mu? Lima nong pares? Dati ring kuku mu, burak-burakan la mu. Pero ngeni, ing manicure, pedicure mu, tsa 500, atin pang fake a kuku. Kaybat atin la pang pakabulaklak. Atin la pa retang e agad milalako. You see, karakal pamakitagun king bie, ing e na ka pepabren ning Ginu. It is to have faith, to surrender, and to believe in Him, that Jesus, the Good Shepherd, the risen Lord, can change everything in your life. Ing kadwa, yapin ini. Ngana ning Ginu, ing penabilin ning Ibpa kanaku yapin itang alang mabating ni metung karing anak a pigkatiwala na kanaku. Anya pin kitnan da kayu nandin king umpisa. What is the greatest longing of today's generation? It is to be accepted and not to be rejected. Uling king kasalukuyan a panaun, e naman e gana-gana paniwalan da ka. E naman e gana-gana maniwala la karing sasabian mu karela. At e naman e gana-gana tanggapan da ka karing papakit mu karela. Pero king Ginu, istung linapit ka, numan anti kabuluk ing pangatau mu, numan anti karinat ing milyari king milabas mu, Numan anti karakal ing kasalanan mu, istung linapit ka kaya, e na ka itabi, nune pagbuklatanan na ka. At potang pigbuklatanan na ka, ipalto na keka itang mayap king kapilubluban mu, a maralas e da akakit ding dakal a tau. You know, we can easily judge people based on what we see and based on what we know about them. But we do not even see even the smallest thing, the smallest goodness a atyu king kapilubluban na. Uling akakit tamu nung nanu ing king panglual. Pero ing Dios, ing akakit na, itang ditak a katiting a kayapan a atyu king pusu mu, a maralas e da akakit ding dakal a tau. And to God, that is more than enough. That is why sometimes when we experience rejections, you know, rejections are sometimes God's redirections. And God's redirections are paths towards our resurrection. Ulitan ke pu. Rejections are sometimes God's redirections. And God's redirections are paths towards our own resurrection. Deng kai, ding kabiguan tamu, paralan na la ning Dios, ban kanita palitan ne ing ruta na ning bie. At ing ruta na ning bie a bibie na kekatamu maralas, ruta ne ning pamanyubli tamung mebie. It is a road, a path, a direction towards our own Easter, our own resurrection. Pwede yu pung pakilawe pasibayu ring kasiping yu? Nanu pung akakit yu karela? Lupa lang reject? O ngeni lupa na lang mig-resurrect? I hope and pray every time we look at each other, may we not see things that will reject them, but may we always see opportunities for them to resurrect. And that is the Good Shepherd, is the resurrected Christ. And that is Jesus, the bread of life. Amen. Kapatad, busal ning tula ampong sayang pawaga ning Paskua, taimtim tamung manalangin king Ginung Dios, ba nung makananu nang malugud pekiramdaman ing panalangin ampong panigapu na ning Anak na, makanyan na mu naman burian lingusan ing kekatamung kalukan ampon kapagkumbaban tamu. Karing balang panalangin nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing pastul ding kaladua tamu, ban ing kawan a penibala na karela ning mayap a pastul, panimunan de king sipagan ampon kalingapan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para king mabilug a yatu, ban mag-ari kaya ing kapayapan a pagkalub nang Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing kapatad tamung daralan kasakitan, ban ing lungkut da mialilan tula, tulang e na alalako karela ning ninuman, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para king parokya tamung ing Mayap a Pastul, ba yang maging matibe nang talapatutu ning pangasubli nang mebie Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, balu mi king bie nang kasalukuyan ning tau, pagarian ne ning meyayaliwang kalipitan ampong kasakitan. Tingiran mu sana ing kayadwanan da ring talasuyu mu, at tanggapan mu sana ing dalung ampong pangaku ra, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Malugud a Ibpa mi, pamatulan da kami sana kapilan man king kapamilatan da reting misteryo ning pangakabus, ban ing manatili ming pamagpakabanal, mamungang alang anggang tula para kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ginu Dios a Ibpa, malugud ampon maganaka. Lalung-lalu na kaniting panaun a midaun ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunwan dinaun ing sarili na para kekami at pamilatan na kami alang patna king arapan mu. Bista man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni ing Korderong miyain king krus, mabie ya kapilan man at e ne mate pasibayu. Inya sa at maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ding sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimu rin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu alang tuknang, at ngamingan ngening masayang kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matangpang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, i Among Aljim ing Kura Paroko mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a tinipun ban makisanmetung kaniting pamidaun sakripisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ring kekang nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi, kambe ning maligayang kapanaligan, ing panyatang na ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku ya ing babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kaynan at pamikasala, nune lawen mu ing kekaming kayapan, ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nio ing Kordero ning Dios, ing tinape ning bie, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ibie tamu pu ing maragul a kapasalamatan karing kapatad tamung migdaun ngening aldo. Ding kapatad tamu ibat king pastulan nang San Agustin, Barrio Balas, at pastulan ning Santo Niño, Barrio Maliwalu. Kayari ning misa, atin pung prosesyun parangal king Ginung Jesus ing Mayap a Pastul, kayantabe ning imahe nang San Agustin. Bukas ding magdaun, ila ring kapatad tamu ibat king pastulan nang San Juan Nepomuceno, Barrio Kabambangan, at pastulan ning Birhen de Lourdes, Barrio Cabetican. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu. Opu, ala yu pu ya pung aljim, aku pa mu pu ing magsalita. Ay, atsu ya. Ay, ita pu ya, Among. Atsu ya pu. Lalu ku mikarugan. Ah, taga San Basilio ka. Nanu kang zona? Den pu reng mapilan a amanung mumuna ming pipagsalitan, Among Red. Ah, taga San Basilio ka, nanu kang zona? O ba't makanini ke pung umpisan ing pamipasalamat ku kaya? Uling Among, anggang e yu pu akakutang, deni pung makatutuk ding keraklan kareng taga Balas, reng pipumpunan da o reng ayasawa da, menibatan la pu San Basilio. Nya, e la pu aliwa kekayu. Atsu pu ya, Among. King lagyu na pung Among Aljim, ampo ring kayabe king Konseho Pastoral, ipayabut tamu pu ing maragul a kapasalamatan kang Among Red, king pamanimuna na kaniting kanam nang aldo ning nobena tamu. Palakpakan taya pu. Among, pasibayu pu, dakal pung salamat. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, pakiramdaman mu sana ing panalangin mi, ban ing pamakiabe mi karing banal a misteryo ning pangakabus, makasaup kekami king kasalukuyan, at isadya na kami para king tulang alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Always remember that rejections are God's redirections, and God's redirections sometimes are paths towards our own resurrection. Kekayu ngan pu sablang tinagun at mekisanmetung kaniting misa, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. At antimurin, anting direktor na ning Munting Tahanan nang Nazareth, buri ku mung ipayabut ing kanakung maragul a kapasalamatan kekayu ngan pu, a sablang sasaup at susuporta karetang espesyal a anak a sisesan mi king institusyun a ita, dakal a dakal a salamat pu king kekayung pamanantabe kekami. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume na ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Ikanta taya pu ngeni ing himno ning Mayap a Pastul. Ibat king kekaming sadyang lugar, balen na kekaming pakamalan, lugal mu karin ing bibiran, ya ing lugud a e makapagal. Ikwan mi ang balen ming meita, kasalpantayanan yang dalan. Uling Ginu Pasibayu pu, kareng kabaryu mibalas at ding kayabe king baryu Maliwalu, e ta pa mu pu mumuli, atin pung prosesyon. Pasibayu pu, e ta mumuli, atin tang prosesyon.